zoo nej txhua leej txhua tus, kuv txais nej nrog nrog kuv ua lag luam thiab tham txog lub tshuaj ntxuav chaw mos ntawm no rau nej txhua leej txhua tus na. Lub tshuaj no nws siv zoo tshaj plaws rau peb cov niam tsev thiab cov me nyuam ntxhais hluas nkauj, cov me nyuam ntxhais ntxim hlub, nyuam qhuav muaj 15 16 xyoo los yeej siv tau ib yam nkaus. Hnub no tsuas yog tias koj chaw mos pob tais dub dub tsis zoo nkauj, tsis tshiab thiab koj coj khaub ncaws dawb, coj khaub ncaws liab mob plab mob duav rau koj chaw mos tsw tsw phem, koj coj khaub ncaws tsis tshiab, coj khaub ncaws ua kua ntxhais, coj khaub ncaws tsis tshiab no ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntxuav chaw mos ntawm no, lub no zoo thib ib tshaj plaws rau peb cov niam tsev thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Yog hnub no koj tsis tau siv koj yuav tsis ntseeg, tab hnub no koj los siv lawm koj yuav tsum ntseeg hais tias lub tshuaj no nws pab tau rau koj li cas. Thiab yog koj siv mus lawm koj yuav nyiam tshaj plaws li kuv nyiam thiab. Vim tias cov viv ncaus kuv lawv yuav tshuaj ntawm kuv mus siv ces txhua txhua leej txhua tus yeej tsis muaj ib tug tias tsis nyiam na. Lawv yeej nyiam txhua txhua tus thiab lawv siv zoo rau lawv yeej qhia kuv huv tib si na yom. Ces leej twg xav tau ces kav tsij sau ntawv rau kuv na lawm. Ib yam tias Facebook lawv tsis pub peb los nyob laij xoom ces kuv xav los nyob laij qhia rau nej heev li tab sis vim tias kuv los nyob tsis tau no yom ces kuv thiaj li kuaj li no rau nej saib xwb na yom. Ces leej twg xav tau ces sau ntawv na,